Otirā, mōrena ki a tātou katoa i tēnei rā, me kī ko te rani uh, tuanāhuru o te marama o Māhuru Māori, a otirā o Hepetema. Ā, nō reira, e mihi ana ki a koutou i tēnei ata kua hono mai ki tō tātou nei kaupapa, ki tō tātou nei pāhotanga Kāinga Kōhanga Reo. Mai tōku kāinga ki tō kāinga, mai tōku nākau ki tō nākau e te whānau. Ā, kua waimarie tātou ki wā tātou kaikōrero i nā rani kua pahemo atu nei, ā, ki te tuku mai i wā rātou whakaaro ā, mō nā kaupapa huhua kei mua i ā tātou nei aroaro, otirā e pā ana ki tō tātou nei kaupapa o te kōhanga reo, ā, me tō tātou ā, iwi, te iwi Māori. Ā, te manako nui e noho haumaru ana koutou i ō koutou kāinga. Hoi anō, kia tīmatahia tō tātou nei kaupapa runa i te āhua o te karakia e inoi ana tātou. Mānawa mai e te rangi i runa nei, mānawa mai e te papa i raro nei. Mānawa mai e mā, nā mākura ki runa ki ēnei tauira ki runa ki tēnei iwi. Kauparehia atu nā haukino te wā whano te au kawa ki waho. Kia tau te āio nuku, kia tau te āio rangi. Whano te aureka ki roto whitiwhiti ai te ora, whitiwhiti ai te ora. Ka ea ki runa, ka ea ki raro. Nau mai nā hua o te rā. Pūhia mai rā te hā o te ora ki roto i a tātou. Ka whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira, e kore e, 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 e poto nā kōrero ki a rātou te huna kua riro atu ki tua whakarere, kua riro atu ki te pō. Ā, mihi tonu ana ki wā tātou nei whakahaere ina pō, I whakahaerehia e Te Uru o Tāmaki tētahi karakia, ā, hei whakatau anō i ngā mamae o ā tātou nei mate kei runa i a mātou, ā, otirā nā aituā o te wā, ā, me nā mate kei runa i ā tātou nei whānau e noho mararara ana i ō tātou kāinga, otirā ki runa i ō tātou nei marae. E kore nei tātou e taea te tae atu ki a rātou ki te tuku i te aroha, ki te tuku i te roimata. Otirā e noho mokemoke ana ko rātou, ka noho mokemoke hoki ko tātou. A hoi anō rātou ki a rātou tātou, a te huna e tau nei, ki a tātou, puta ki te whai ao, ki te ao mārama, tēnā tātou katoa. Nō reira, e te iwi, ehara i te mea, ā, e kore tātou e mārama ki tēnei tū āhuatana, koutou, nā tamariki, ā, kua hoki atu ki te kura, e mihi ana ki a koutou. Ā, kia haere, ā, i runa i te harikoa, ā, me te hīkaka ki te kite i ō koutou hoa, engari haere anō i runa i ngā tūpato. E, ko wai ka ta, e taea te pēhea te tohutohu i wā tātou tamariki. Mēnā he tamariki Māori, auare ake, auare ake. Engari koutou, ā, nā kaiako, ā, nā, nā ākona wā tātou tamariki, kei roto i wā tātou kura, wā tātou kōhanga reo, e mihi ana ki a koutou. A kei runa i a koutou nā mahi nui, me kī, a ki a tātou te ao Māori, ko koutou wā tātou essential workers, ne? Ko koutou wā tātou essential workers. Nō reira, e mihi ana ki a koutou, engari e te whānau kua waimarie anō tātou i tēnei rā ki ētahi kaikōrero. A muri ake nei, a, ka kōrero tātou a, ki a Tākuta Rāwingia Higgins, tērā ā tātou nei a, māreikura i roto i nā mahi mātauranga, otirā, i whawhai nui mō tō tātou nei kaupapa, te kōhanga reo, ā, me tō tātou nei reo rangatira. Nō reira, a tōna wā ko ia hoki a tētahi o nā kaiwhakataki ki roto o Te Taura Whiri i te Reo Māori, ā, ka kōrero mai ia ā, mō nā kaupapa e whāia nei e rātou, ā, mō tērā wiki, ā, tō tātou nei reo Māori. Engari ko tēnei te wiki, rona ko te wiki mō te reo o tona, nō reira, mālō elalei, Te wheke, kei te pēhea koutou, kei te pai ahau. E, hoi anō, anei tētahi o ā tātou nei kaikōrero, tēnei o nā ranatira kōhao rau, kōhao rau, nā ranatira mai te Tai Tokerau, e Eli tēnā koe. Ka pai, ka pai, ka pai, koirā tētahi o nā mea o tēnei, uh, o tēnei uh, mahi hanarau, uh, ko te ah. anupo. Ah, ka pai, ka pai, ka pai. Uh, hono rā i te tuakana e, e, e tahuri e mihi kau atu ana ki a koe. Ā, nāu anō ngā kupu tapu i tuku ki tō tātou Matua-nui-te-rangi, ā, kia turuturu mai ai te tōmairangi o tōna atawhai ki runga ki a tātou i tēnei rā, nō reira, ā, e kara e mihi kau atu ana ki a koe. Ā, āe, e, e, e mihi kau atu ana ki a tātou i te whānau, ki a koutou otirā, ā, koutou e, e noho taratahi nei roto i wā koutou ā, kāinga i, i Tāmaki Makaurau, e, e, e mihi, mihi ana ki a koutou. Ā, e, e whakaaro nui tonu ana ki wā tātou mate, i tēnei wā, um, ngā mate o tēnā marae, o tēnā marae puta noa i te motu, uh, e, e kore hoki e wareware, e mōnenehu te pūmahara uh, ki a koutou, ki a rātou, te hunga mate koutou, ki a koutou tātou, ki a tātou, uh, e mihi ana ki a tātou katoa. Nō reira, um, ai, e, āta mārie ki a, ki a koutou, otirā tātou e te tuakana, uh, Nōku anō te, te waimarie, ā, hei au te haere mai i tēnei rā, ā, ki te āta noho, ki te āta wānanga, ki te āta wetewete ētahi tū kōrero, ā, ki ngā tūmomo kōrero e, e rērere haere nei roto, ā, i Aotearoa, ka mutu e rērere haere nei runga i te, i ngā pae maha, ā, o te ipurangi, nō reira, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. A, tēnā koe te ranatira i, i whakaaro nui mai, a, a ki te kōrero mai, a ki a ētahi o tātou whānau, a, e noho mokemoke tonu ana, e noho matakūpea tonu ana, a, ki te puta ki waho, kei peke tērā rārara ki runa i o rātou nei tuara. A, hoi anō iho, tēnā whakamārama mai, mai ki te iwi, a, ko wai koe, a, otirā, kei hea koe e noho ana? Uh, ko Eli Smith tōku ingoa, uh, kei te pito o tētahi wāhi tāone au e noho ana, kei roto i te pokapū o, o Moerewa. Um, tētahi o taha ōku no roto mai o Te Aupouri o Te Rarawa, uh, tētahi wāhanga ōku no roto mai uh, o Ngāti Kahu ki Te Whangaroa. Nō reira, ai, tēnei mihi kau atu ana ki a koutou, uh, otirā uh, te hunga e, e hakarongo mai ana i tēnei rā. Nō reira, i, i āhua kōrero anō a Whaea Belinda ki a koe hea te tino kaupapa o a tāua kōrero? Ai, ai, wāhi um, kōrero tahi māua ko, ko Whaea mō te taha ki, ngā, ki te kaupapa o tēnei tū. Uh, ui, ui, uh, ka mutu, uh, ko tētahi o ngā kōrero i mea mai e ki a au, uh, hiahia nō koutou ki te āta uiui i ētahi o ngā raukura uh, i haere i, i Hakatupura i roto i, i te kohanga reo, uh, e mahi nei ngā mahi, uh, e whakaora nei uh, i tō tātou reo, i ngā, i ngā tūmomo āhuatanga katoa o tō tātou ahurea Māori. Nō reira, me kī, uh, he pononga, he hōia noa iho ahau me taku whānau uh, mō te oranga tonutanga o tō tātou ao Māori me ōna katoa. Nō reira, āe, tēnā koe. Kia ora, e, e tautoko ana nō reira i whakahuahua i whio au te inoa Whaea Belinda ki raro i te pahi i te mea uh, he pērā anō i a koe e hoa, uh, ko au tētahi o ana tonotono, uh, mm. otirā i te whānau, koia tētahi o te, te tīma uh, e whakarite nei tēnei āhuatana arā ko Emily Dankin kei te tari matua, mm. nō reira e mihi ana ki a rātou, uh, e tautoko ana i mahi ana i nā mahi te hāpai o, uh, kia puta ai wēnei amorani ki mua. uh, hei kōrero atu ki a koutou, uh, hei, uh, arā, a kua tae mai tētahi o ā tātou nei uh, puawaitana, uh, he raukura uh, o tō tātou nei kaupapa uh, Eli tēnā koe. Nō reira, tēnā kōrero mai uh, te tō āhua tipu, otirā te kōhanga reo uh, i whānau mai koe. Um, i, i, i tuatahi Waimarie, māua ko taku tuahine, ā, i hakatupuria māua ki roto ā, ki te, ki te reo Māori me ngā āhuatanga katoa o te ao Māori. Ā, i waimarie mātou, ā, māua ko taku tuahine i tō māua pāpā, ā, nāna ā, i takahi i te huarahi ā, ki te whai i te reo Māori, ki te whai i ngā āhuatanga katoa o te reo Māori me ōna katoa. Ā, nā, i tīmata mai i te, i te kura takiura, Ā, nō reira, koutou te hunga e mātau ana ki tēnā tū kura, ki tēnā tū wānanga, nā tēnā wānanga taku matua i, i, i hakapakeke i roto i te reo Māori me, me ōna katoa. Nō reira, haere ka roa te wā, ka kuhu atu taku pāpā ki roto ki te Whare Tū Taua o Aotearoa, i tūtaki atu ki ētahi o aku karanga matua, ki, te, ki ētahi o aku kaiako i roto i te mau rākau, ā, ko, ko Papa Ākeni, ko Papa Rāwiri, Titan, Ā, nā rātou taku pāpā i, i whakaū ki roto ki ngā mahi mau rākau, ā, haere ka roa te wā, ka, ka hoki, hoki mai, mai anō mātou ki, ki Te Tai Tokerau, ā, nā konā i hakatūngia taku pāpā me tētahi o ngā karanga matua, Matua Kipa Munro i te kōhao tū taua o Ngāpuhi. Ā, āe, nō reira, koirā pea te, te, te tīmatatanga mai o tō mātou huarahi ā, ki roto i te ao Māori, ā, mā roto mai tuatahi te Kura Kaupapa Māori o Maungawhau, ā, nō mua anō i te Kura Kaupapa Māori o Maungawhau, ā, te Kohanga Reo o Raumanga. Ā, nō reira, āe, me kī nā, nā te, nā te Kura Takiura, nā te Kura Kaupapa Māori, nā te Kohanga Reo anō hoki taku, taku pāpā i hakatupu i roto i te reo Māori, Ka mutu ana taku pāpā i te kura takiura, ka hoki mai anō ki Te Tai Tokerau, ka, ka tū hei kaiako kura kaupapa Māori. Uh, nōku anō te waimarie i noho taku pāpā hei, hei kaiako mōku i, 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 i roto i taku akomanga, nō reira i rongo au i ngā, i ngā piki me ngā heke uh, o te noho uh, i raro uh, i ngā parirau o, o, o tō pāpā i a koe tupu mai ana i roto i te reo Māori. Nō reira, Āe, he wā ōna i āhua, ā, i āhua heke au i te huarahi pea, i, i haere au ki huarahi kē atu, ā, ki te whai i ngā, i ngā momo āhuatanga o ngā taiohi i tērā wā. Ā, ehara i te mea he mea pai katoa ērā āhuatanga. Ā, ka mutu ana taku whai i tērā āhuatanga, ā, ka panaia taku māmā i a au, ā, ki te waka a Māui noho ai mō te ono tau. Ā, ka mutu i kona, ka hoki mai anō au ki te kāinga. I reira, ka kite au i te tino wāriu, ā, o ngā akoranga o taku pāpā ki a māua ko taku tuahine. Ā, ko te reo, ko te mau rākau, ā, ko te hakatupu i te tamaiti i roto i tētahi ao e mōhio ai te tamaiti ko wai ia, nō hea ia, ā, he aha hoki tana hononga ki te whenua, he aha hoki tana hononga ki te reo Māori me te ao Māori. Ā, nō reira, koira te tīmata, tīmatanga e, e, e te tuakana e, e tahuri. Ā, huna ko tāku i tēnei wā, he kawe tonu i ērā tū āhua, kia kore e moumou, ā, nā taku karani māmā anō, taku pāpā i akatupu ki roto i te reo Māori. Nō reira, ā, ki te kore ko ia, ki te kore ko taku karani māmā, ki te kore ngā mahi nui a taku pāpā, ā, kua kore pea au e, e, e noho i tēnei rā i mua i tēnei kāmera e, e patere pai mai ana te reo nā taku pāpā, nā taku karani māmā anō i whāngai mai ki a mātou i a mātou e tupu ana. Nō reira, ā, he tīmatanga noa tērā. Ā, ko ngā mahi nui kei mua ki te aroaro, te 30, 60, 100 tau, kei mua ki te aroaro, koia e kite ai ngā tino hua o ā tātou mātua. Ā, ki te kore mātou, taku reanga e hiki i te mānuka, ā, e, e whakapau kaha, pērā rawa te kaha i whakapaua e ngā mātua, ā, kia ora tō tātou reo, ā, mā reira tātou e kite pea i ētahi hua. Tēnā koe, Eli, e, kua, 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 kua raru koe i a au. Kua raru koe i a au i te mea, e, e, pōhe ana, kua āhua tūtaki katoa au ki ngā mea uh, i tae mai ki Waititi i roto i ngā mm. mahi uh, uh, o, o tērā o tātou kura, te kura takiura, uh, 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 whātuki nepe mā, mm. i warona i ngā kōrero rononui, ā, i a rātou i mua i taku taena mai ki konei, mm. ā, ki te whakatū i ērā kaupapa, otirā, te kura kaupapa o Māori o, o Mauna Whau. Mm. Ā, i tōna āhuatanga, i āhua paku tīmata pea i mua i a Waititi. Mm. Nō reira, mm. kāre pe tērā e, e tino ranona nuihia whānui, mm. engari mm. i roto i ngā āhua akoina pea te, te pūtakena mai o ētahi atu o ngā kaupapa hirahira ki, ki roto o Hoani Waititi, mm. uh, me te whanaunatana i waenganui i a rātou. Ana, ka rona, uh, ko te whare tūtauā tērā. Mm. Uh, I aua wā, kāre pērā i nāinei, ne, me mm. kī. Mm. Kāre pērā rawa te, te rata, te rata mai o te iwi o waho uh, ki wā tātou kaupapa Māori. I mm. nāinei kua rerekē te ao. Mm. Mm. Kua rerekē te ao. Nō reira, mihi ana ki tō pāpā, mihi ana ki a mm. koutou. E o whakaaro mō tērā āhua tipu āu. Me te mea, kia mōhio koutou, ehara i te, te whare tūtaua a, i te mahi a, tākoro rākau noa iho. E kao, ka whakamātau koe. Ah, ka, ka, ka maringi te toto. mm, mm. He tino, ah, e, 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 he tino te... whakamātau. Āe, ehara i te, uh, i te mahi noa. Uh, te hunga e mātau ana ki tēnā tū mahi. Um, āe, he mahi tino uaua, ka mutu he mea whakapakari anō i te hinengaro, he mea whakapakari anō i te wairua. Uh, ka mutu ko te, ko tētahi o ngā hua i kite ko te, ko te reo Māori tētahi o ngā hua nui. Uh, ka mutu, ehara i te mea ko te reo Māori te aronga, ne? Uh, ko, te, ko ngā tikanga, ko te mau, ko ngā pakiwaitara, ko ngā hakahaka, koira te aronga, te whakapakari i te tinana, engari ko te hua o ērā akoranga ko te reo Māori, nō reira, koira tētahi o ngā tino akoranga i kite mātou i a mātou e tupu ana i roto i te, i te ao o te mau rākau, i te ao o te, o te hamahama tangata, o te patupatu tangata, Nā, e whakatauki e kī ana he hua i roto i te patu, patua kia mōhio. Nō reira, te hunga e mōhio ana, e mōhio ana. Kia mōhio, oh, he rawe tērā. Patua i runga i te wairua pai. Patua i te aroha. Patua i te aroha, āe. Aroha. E, ko kore, ko, e kore tae e rā hoi i nei rā hoi anō koina te āhua i pakeke katoa mai tātou mm. a i raro i wērā tikana ka, ka kite koe i te taiao āhua pērā tonu nā manu, mm. pērā tonu nā kararehe ki o rātou uh, tamariki. Nō reira, he aha i rerekē ai tātou, i, i, mm. ai, he tangata, engari, uh, ko tātou kei e noho ana i roto i te taiao, nō reira, ai, he pai tērā. Ehara ko i te mea ko te reo, uh, te tino arona, ne, ko te, ko te, ko te, ko te mahi, ko te tū Māori mai. Mm. Nā tātou te karaua e ki tū Māori mai. Nō reira, mm. ai, ai, he rawe. A, ka kī mai koe i āhua kotiti koe mai te huarahi, engari kua hoki mai, uh, he aha tō mahi, he, ka, a, kāre i te tō wai e, hoi, he aha tō mahi e nā nei e hoa? Tika i āhua, i, ā, i āhua kōtiti au e taiohi ana, rangatahi ana, engari, i, uh, i puta au ki te mahi tā te rangatahi mahi i tērā wā. Uh, mea rawa ake, ka, ka hoki mai ana ki te kāinga, uh, ka, ka hen, whenuangia anō, ana taku wahine tērā, uh, taku, taku hoa rangatira ātaahua, nāna ahau i, i, i hakawhenua ki te papa anō, uh, nā konā i, i āhua hakatōtika au i a au anō, nā, uh, huri rawa ake, uh, i tēnei wā e mahi ana ahau uh, mō ngā pirihimana o Te Tai Tokerau, uh, hei kaitiaki, hei kaiwhanake i te ahurea Māori, uh, hei kaiwhakatupu uh, i te tirohanga Māori i roto i ngā pirihimana o Te Tai Tokerau. Nō reira, ai, um, kua huri te taima, kua huri te tai, uh, engari he, he huringa pai, he hua nui hoki kei roto i ērā, i ērā mahi. Ah, ka pai, a kene pea he tangata hāhi koe e kī ana, ka taea no tā tātou nei ariki i tātou i muru i o tātou nei. Koe, kua whānau mai, kua whānau mai hau tātou i roto i, wā, tā, i roto i tō tātou nei uh, kaupapa, tō tātou nei ao Māori. Ā, e pēhea ana tērā āhua te mahi ki te taha o nā pirihimana e hoa? Ka aroha ki nā pirihimana kei, mēnā nā pirihimana o te Tai Tokerau, oh, ka aroha ki a rātou, he Māori katoa kei reira. Ā, e pēhea ana te āhua i tō mahi tahi ki a rātou? Ko te painga o te mahi tahi ki ngā, me, me kōrero au mō ngā pirihimana ake o te Tai Tokerau, ko te painga o te mahi tahi ki a rātou, ā, tuatahi he Māori. Ā, ehara i te mea e whakahāwea ana i ngā, i ngā mea ehara i te Māori, engari ki a au, tuatahi, he Māori, tuarua, te nuinga nō konei ake anō nō te kāinga. Nō reira, koirā, e rua o ngā mea e tino, ā, he tino pai ki a au. Ā, he māmā ake te mahi, ā, me tērā momo hunga e āhua puare ana rātou ki ngā tirohanga rerekē. Ā, hono, engari ko taku mahi he, he, he haka Māori i te tirohanga ki ngā tūāhua e patere mai ana i roto i, i ngā mahi pirihimana. Um, kei konā anō ngā hua e, e wāhi kite ana au i wētahi miharotanga, uh, engari e kite hoki ana au i ētahi uh, maunga hei, hei tino uh, piki uh, māku, uh, engari mā te aha i te, i te ngana, mā te aha i te, i te ū, uh, mō te painga, he, he, i te mea he painga kei kona, kei kona anō he painga. Uh, ko, te, ko, te, ko ngā painga, ko te mahi tahi o ngā hapori ki ngā pirihimana, ko te mahi tahi o ngā iwi ki ngā pirihimana me ngā marae, uh, kia, kia kikī ake anō te here i waenganui i ērā, um, i ngā iwi me ngā pirihimana, kia, kia, kia pai ai te noho tahi, kia pai ai te mahi tahi. Āe, kia mōhio mai koe nō Tūhoe ahau. uh, āe, ahakoa nā mahi whakaratarata nā pirihimana i ētahi wā tae ki te wero nui, uh, kua ka rerekē te wairua o nā mahi hoe, no? Uh, ka titiro koe ki nā mea, ki, ki, te, ki nā mahi o Waitani, kua kore pērā rawa i nā tau ki muri. Engari, uh, i nā wā o nā raru nui ka, ka, ka whakatūhia kua nā pirihimana hoki nō te Tai Tokerau, he, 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 he whakapapa ana nō te Tai, tai Tokerau, nō reira ka tū ana nā hui pēnei i a Waitani aha rānei uh, ki te tiaki anō i te iwi. Ko aua, ko aua tāngata tonu, ko aua pirihimana tonu ka, ka whakatūhia mō aua hui. Āe. Ah, ka pai. Engari, ehara i te mea kua pērā mō ngā tau uh, kātahi anō ka hipa. Kia ora. Um, i, kua āhua whitu, waru tau pea e pērā ana i āianei nā. Uh, e hoki 10 tau ki muri, uh, ko te nuinga o te hunga i haere mai tērā wā nō Pōneke, nō Tāmaki Makaurau. Ka mutu, ko te nuinga o ngā pirihimana nō Te Tai Tokerau tērā wā i noho uh, ki te tieki i wā rātou whare pirihimana i roto i wā rātou ake rohe i tērā wā. Uh, engari nō te, nō te hautanga mai o tētahi o ngā tino, ki a au, tētahi o ngā tino rangatira o te kāinga nei, uh, ki roto i tētahi o ngā tūranga nunui, uh, nō reira i, i, i tīmata ki te tīni. Nō reira i tīmata ki te whakahoki mai i te hunga nō te kāinga ake anō, ki te tiaki i ōna ake whenua. Uh, nō reira, kua tino kite i te huri, o te tai i, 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 i Waitangi, ā, mō te taha ki te tūhonohono o ngā hapori ki te hunga kanohi kitea, ki te hunga Māori. Ora. Ā, ka mutu ko te nuinga o te hunga Māori e, e takahia nei i te whenua i Waitangi, huri, ka, ka, ka huri koe mō te, mō te rima miniti ka kite tonu koe i tērā tangata i te marae. Ka kite tonu koe i tērā tangata e horoi rīhi ana. Ka kite tonu koe i tērā tangata e piha mīti ana. Nō reira, koira pea te rerekētanga. O te hunga e mahi nei roto i ngā piri. He hunga, te nuinga he hunga marae. Um, i, i puta ki te rapu oranga, nā, mea rawa ake ko te oranga ko, ko ngā mahi roto i ngā pirihimana. Uh, i, i te mea he, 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 he oranga kei roto rā mō te taha ki te pūtea, mō te taha ki te tiaki i te tangata, mō te taha ki te tiaki i te anamata o te tangata, mō te taha ki ngā, ki ngā momo hua nui o te, o te whiwhi moni i a koe e ritāia ana, ērā tū āhuatanga katoa. Ai. Uh, nō reira, ai, kei konā anō ngā hua, engari e, e mōhio pū ana te tangata i mua i tana hautanga atu ki te tūranga mahi, kei konā anō ōna, ōna tini, tini, tini piki me ōna tini heke. Ā, otirā, mēnā ka aroha ki wā tātou whānau e noho ana ki te Tai Tokerau, ā, te nuinga o nā taumahatanga kei runa i a rātou, ā, ko te rawakore, ā, mm. nō reira, ko nā, ko nā raru, ā, Wara, nā, nā hapa, me ki nā hapa, uh, ehara i te mea uh, e whakaranatira anō i a rātou, engari mm. ko te kimi, ko te rapu kai, mm. uh, ko te whānau o ā rātou whānau, nō reira. Ai, e, e pēhi ana te noho o nā whānau uh, o te Tai Tokerau uh, i tēnei wā, mōhio tonu ai, kua, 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 kua horomia katoa ā, e te Covid, ā, te korona nā kōrero katoa mō te hauora o te iwi, kua, kua korona katoa nā kōrero, nā whakaaro, ā, engari, engari te taha ki te hauora o ā tātou nei whānau, ki te tai, tokorei te mea, e, kua tapahia te whiore o te ika a Māui, kua waiho, kua, kua noho tāhana, ko, mm. ko, ko Tāmaki Makaurau e ārai ana i te motu. Noho, ko te ika, ki tōna ake moutere nei. Um, mm, mm. Ai, e, e rongo, ai, e, kei, kei kona anō ngā wāhi kāinga me ngā wāhi hapu, ngā wāhi whārua, e rongo ana uh, i te ngau o tēnei noho, um, te noho raka, me ki, kua rakaina ki roto i wā rātou kāinga, uh, kei kona anō ētahi o ngā iwi, uh, ngā mea noho uh, tuawhenua ana, ngā mea noho takutai ana, uh, e mahi tonu nei wā rātou mahi. I te mea ko te oranga kei roto i te ngahere, ko te oranga kei te moana, ko te oranga mm. kei ērā tū wāhi, nō reira e āhua waimarie rātou. he, he, he tūmomo waimarietanga kei kona. Uh, I te mea uh, e, e, kua, kua parakangia katoa tō rātou ao, ehara i te mea he nui te tangata e haere pērā atu ana. Ā, nō reira, āe, te hunga e noho pērā ana, waimarie. Ā, mātou nei e noho tāone nei, ā, āe. E, e rongo ana i ētahi o ngā ngau o tēnei, tēnei tū noho, engari e aroha atu ana ki te hunga, ā, horekau tuanui, horekau kai, horekau wāhi hei, hei horoi, horekau wai wera. I ērā tū, ērā tū nohoanga. E, he, he nui ngā whānau o Te Tai Tokerau, uh, e, e noho pērā ana i tēnei wā, uh, e noho tēneti ana. Um, nō reira, e tino aroha nui ana ki tēnā, ki tēnā momo hunga i tēnei wā. Nō reira, i, i Tāmaki nei, uh, he nui nā rōpū, nei, nā rōpū āwhina. Uh, ko wai ki te āwhina i nā, ko wai ki te āwhina i a koutou o te tautoko, ko wai nā rōpū e tiaki ana i te kāinga? Kei konā anō ngā rūnanga, ngā rūnanga ā-iwi e, e, e āwhina ana, āe, āe, te rūnanga o Ngāpuhi, te rūnanga o Whangaroa, te rūnanga o Te Aupōuri, te rūnanga o Ngāti Kuri, engari he ringaringa, he waewae noa iho rātou. Ehara i te mea he nui ngā kawekawe, ehara i te mea he wheke, nō reira, mēnā he wāhi anō hei, hei whai, hei, hei nui ake te, te wāhi awhi atu, ko kona te hapori, e kite ana i ngā hapori e puta ana ki te awhi i ngā whānau, e, e, e kite ana i ngā tāngata e, e tohatoha ana i ngā kai mai o rātou māra, e, e tiki kai ana i te takutai e tohatoha ana. Nō reira, um, ai, kua tae ki te wā, mā tātou anō tātou e tiaki. Ā, mā tātou anō tātou e, e whakaako, ā, mea pēhea te tiaki i a tātou anō, mō te taha ki te hakatupu kai, ā, ki te hī ika, ki te ruku kai, ērā tūmomo mea katoa. Ā, kua tae ki te wā me, me tīni i te perēne, ā, me kaua e tatari, engari me haere ki te whai i te, i te oranga tonutanga, mā konā, mā, mā roto mai i ngā akoranga katoa. Koina, koina te ātaahua o tō tātou kaupapa nē, hoa ka kitea e tātou i ngā kaupapa Māori, mai rā anō rātou e, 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 e awhi ana tētahi tētahi, ā, e tautoko ana tētahi tētahi, e whāngai ana, ka whakatū hui he kai. Mm. Ma te aha mm. i te kai. Mm. Kai ona anō mm. ngā kōrero. Mm. Te mea nui, i kai te whānau. Mm. Um, nō reira, engari mo te, mō te hinengaro e mōhio ana tātou ehara ki te Tai Tokerau anahe, engari kua, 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 kua tino rono pea i te taumaha, i te pōuri. E ētahi kōrero ana ko te kurī pano. Mm. Uh, he mea nui tēnā uh, patupatu nei i wā tātou nei ranatahi. Uh, e, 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 e kore nei pea kite ana uh, he putana, he māramatana i roto i wā rātou nei mahi. Uh, kei te, kei te, me te mea ka, ka haere rātou ki te mahi tētahi āhua, ā, kātahi koe ka rono, ai, kua aitua kē, kua aha noa, kua aha noa. Mm. Uh, te mea kei, te, kei reira koe kei te taha pea o nā pirihimana, e, e rono ana koutou i te nau kino o tērā, o ērā tūmomo mahi, ehara i te mea he pai tā koutou mahi, engari, mm. uh, mm. me tū tētahi ki reira ki te tiaki tērā wāhanga. Mm, e pēhea ana mm. te āhua wā tātou ranatahi, otirā te, te āhua o te wairua me te, te hinengaro me te whatumanawa. Mm, mm, ai. Kei konā anō ngā tino, ngā tino piki me ngā heke. E, e rongo ana ngā, um, ngā, ngā rangatahi i ngā momo āhuatanga katoa. Ki au, ko tētahi o ngā tino ngaukino o, i, i roto i te, i te ao o te taiohi, ko te ipurangi. Tāku e kī nei, ko te ipurangi, āe, he tino taniwha te ipurangi. Ka mutu ko ngā pae katoa, pāpori mai, atapaki mai, aha atu mai, aha atu mai. E, e, ehara i te mea ki anau, nā ērā mea, te, te take e noho pōraruraru nei wā tātou taiohi, engari koira tētahi o ngā āhuatanga e tino kite nei tātou, mātou, i tērā āhua. Ko te kore o te, uh, o te eke o tērā taiohi ki te taumata e whakaatuhia mai ana e ērā pae, ko kore pea e, e, e rongo i tētahi wairua mahana. Uh, he itiiti noa iho ngā, ngā kōnui kua ki runga kua whakairia ki tana pōhi, he 10 noa iho ngā, ngā, ngā like, ērā mea katoa, he mea pupū ake i te taiohi ki te āta whakaaro, oh, kua kore pea taku wāriu i tēnei ao, kua kore pea taku, ērā mea katoa, he mea, he pēnei anō i te hukapapa, i te paoro hukapapa. Ā, hei tāpiri ki tērā, ko, ko te ao taiao o te noho o te kāinga, ko te, ko ngā tūkinohanga o te kāinga, ko te noho pōhara, ērā, nō reira he, ā, he huihuingatanga katoa ēnei o ngā mea rerekē, ehara i te mea e kī ana kotahi nahe te mea. Ā, kei konā anō ngā momo tarutaru o te wā, ā, te kuri pangō e kīia nei, e, e kī mai nā koe e, e te tuakana, ko tētahi o ērā mea tino kino, ā, ko te kai o, o, o te ngārara nei, ā, o te, o te taru nei e, e kīia ana, e mōhio, ka, mōhio ana tāua i, i tēnei tū ngārara. Ehara au mō te whakahua i, i tērā tū ngārara, i te mea, kore au e, e hoatu i te, i te tāima me te āhua o te rā ki tērā tū. Koirā tētahi o ngā tino, tino ngārara e tūkino nei. Kau kē anō ko ngā, ko te hunga pakeke, taipakeke, ko te hunga rangatahi taiohi nei. Nō reira, he huinga raruraru katoa, nawe katoa ēnei e pā kau ana ki ō tātou taiohi. Ka mutu, ehara i te mea e, ā, e tāpiri ana te, te, te noho o te taratahi ki tēnei tū āhua. He mea whakapupū ake i te ahi i roto i, i ngā taiohi. Huri rawa ake, kua tūkinohia rātou, kua tūkino rātou i a rātou anō. Um, nō reira, e tino, e tino aroha ana te ngākau ki tērā tū āhua. Ka, me, me pēhea rā? Me pēhea rā tātou e, e tauawhi te kaupapa mā te tirotiro ki roto i tētahi rorohiko? E, kore, Ai. mahi nui. He mea nui tēnā, he mea nui tēnā mm. e hoa, kei te kaha mātou uh, ki te whakarerekē uh, i te āhua o te, te whakamahi wēnei um, rauemi, mm. i te mea he rauemi, he mm. rauemi noa. Ki te mm. tika tō mahi, he nui nā hua pai, pēnei i a tāua mm. e kōrero nei. Mm. Engari, i kōrero tāua i mua, uh, mō tēnei mea o te aroha, mm. nā momo aroha, e hoa, mēnā ka rono rātou i te, i te nau reka o te, o te rina, o te waewae ki te tau. Nā reira tonu, e, kua mārama. o te rākau rei? Ko te, ko te mea nui, o kāre tētahi i tuhi mai i, ta, i tā rātou rata mai taku like, mm, mm. Ea, kua tukuna mā tērā, ka hina noa iho, kua pūhia mm, noa iho e te hau, mm, mm, kua hina. Mm. Nō reira, e, ai. I a au e kōrero nā, i te mea e, e, e rongo ana au i nei kōrero i a au e, e noho nei ki ētahi o ngā rangatahi, ētahi o ngā kura, hau atu ki ngā kura ki te wāhi, ka rongo au i roto i ngā karāhe, ngā wāhi tamariki e kōrero pēnei ana, ka kī au, oh, rerekē ngā whakaaro, i a au e, pērā rawa taku kaumātua, e kore rawa au e aro ki ērā mea. Ko tāku e aro nei, ko ai kei te tākaro rīki i te wā tina. I te mea māku koe e paoro. Māku koe e ruku. Ko ai te toa o te whira rīki. Ā, hei a, whonu, te nuinga he whaunu wā rātou i te kura. And I'm like, whoa, i au i te kura, ko... Ai, ai, ai. Ai, ai, anei, anei te pukamata, ne, te rai ki te rai. Ko nāu e, e hianga ana i ngā, oh, e, kaukau ana, e, ina, ērā mea katoa, eke hoiho ana, e patere ana i runga i wā mātou pahikara, e, engari ka huri ki te taiao. Whānako āporo, te whānako āporo, Ai. Mereni. Ai, ērā mea. Nāianei, he, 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 he pae, he pae, tāku ka kī au, he pae aha atu raini ērā, he pae atapaki, pae pāpori. Um, mm. Tāpiri pea ko te kino ki tōna taha. Hoi anō, hara ko te pae. E, e, uh, Ah, pa rawe wēnei kōrero a kene hmm. pea, kāre te tino mōhio mena e rata ana ki wā tātou ki te huna e mātakitaki mai ana, enari, a me pēhea rā e, e taea e te whānau, me pēhea rā e taea tēnei tū āhua ki te tiaki uh, i wā tātou nei tamariki kia tipu tika ai rātou, kia, kia rono ai rātou i te aroha a pūmau nei, uh, o, o, te, o te pāpā, o te whaea, o te kuia, o te karaewa, o ana whanauna, uh, o ana teina, mm. otirā o te hapori o tōna marae, uh, kia tipu uh, marae nei wā tātou tamariki, otirā ko te kōhanga reo tēnei, uh, e, e pōhiri nei ki a koutou kia kuhu mai ki tēnei kaupapa ana, ka pēnei koe i a Eli, Ā, ka, ko tōna, ko tōna taumaha, ko tōna taumaha, ko te ao Māori, ko tōna orana, ko te ao Māori. Nō reira, koina te ao te pō, te pō te ao, ā, te kata me te tani, a ko, kei te mau tātou ki te wāhi kotahi e te whānau. Nō reira, ā, e Eli, ehara i te mea ki te, ki te pupuri i a koe, e mihi nui ana ki a koe mō ēnei, Tēnā koe. Tēnā mō ēnei iti, ā, iti pounamu kōrero, ā, kua tukuna mai e koe, kei i kite au, kei te tanitani tō wae, he mahi anō wae. Oh. Ā, engari, me kī mai he mahi wae. Kei, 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 ā, hoi anō, ā, mō, mō, he aha o, ā, he aha ō tūmanako nei ā, mō te, mō te kaupapa ā, o te kōhanga reo, otirā mō ā tātou nei tamariki, ā, kei, kei reira koe, ehara i te mea, ā, kei reira koe kei te, kei te, kei te pūtake o te, o te, o te paripari, ā, ehara i koe i te taiapa kei, kei, kei runga i te paripari, engari kei reira koe, engari kei reira koe e, e, e pōhiri atu ana, e whakaatu atu ana, ā, me whakaatu atu ana ki wā tātou nei ranatahi, ā, anei pea he huarahi, kaua haere pērā, haramai pēnei kē. Nō reira, he aha ō tūmanako ā, mō ā tātou nei tamariki, otirā ki ō nei whakaaro, ā, kei hea te oranga mō rātou? Uf, pātai nui tērā. Tahu. Um, haere tēnā, me whakaiti te katoa, hoi anō, whakaaro noa. Ai, ai, um, ko te, ko te hiahia, ko tētahi o ngā tino, aku tino tūmanako i roto i taku oranga, ko te kite i te, i tō mātou reanga uh, e, e, e hakatūtuki ana i, e hakatūtuki ana i ngā āhuaranga uh, kua oti kē o tātou mātua te, te hakatūtuki. Uh, horekau i oti i a rātou, nō reira ko tā mātou mahi hakatūtuki ērā mahi kia mate noa tātou, uh, kia ū ko te reo Māori ki roto i wā tātou tamariki, uh, kia noho ko te reo Māori hei reo matua mō ngā whānau Māori katoa puta noa i Aotearoa. Koira, koira ki a au tētahi o ngā tūmanako. Uh, mōhio ana au he, he moemoeā nui tērā, engari uh, he kore utu te moemoeā. Nō reira, tāku ki a koutou, e, te hunga e whai tamariki ana, e, e, e whakahau atu ana i wā koutou tamariki ki roto ki te kohanga reo, kaua e tukuna wā tātou kohanga reo kia noho hei wāhi tiaki tamariki noa iho. Engari, kawea tonutia ngā mahi e oti ana i te kohanga reo i roto i te kāinga, i te mea i te otinga o te rā, ko te oranga tonutanga o te reo, kei roto pū anō i te manawa o tō kāinga. Kia ora tātou. Rawe, rawe e hoa, e whakaranatira nei koe i tō poraka e mau nei koe, tēnā rawa atu koe. Uh, ka harikoa katoa. ka harikoa katoa Papa Tīmoti, a Papa Pau Tēmara, a otirā, e mihi ana ki hoki ki tō tātou nei a pāpā i a Te Wharehuia, a, nā, i poipoi i a koutou, a, i mihi hoki mai a, a Rāniera, a tō tātou nei a heamana takirua, a, ki a koe e mm. hoa, nō reira, a, ko koutou tērā, a, ko koutou tērā i wawatahia a, i nā tau 80, a, i roto i nā tūmanako i tū ai nā kura reo tuatahi, mm. a, ki roto i nā kura kaupapa, a, hoki, a, kia puawai hoki ko te, a, ko te panekiretana, ana kua whānui, a kua mara rānei ki te motu, ā, e whai noa iho ana i ngā whakaaro mō tēnei marama, ā, kia reo Māori ā, o tātou nei kāinga, ā, kia reo Māori, ā, kia Māori o tātou nei whakaaro, ā, kia Māori anō wā tātou nei whakahaere, nō reira, ā, e te ranatira, e Eli, te manako, i mau i a koe ētahi ika pai, ā, te manako, i pai tō haere. Ki tātahi, āe, mahi nā mahi rangatira. Āe, āe, i mua, i mua i te no, i mua, i mua i noho raka ai, ko nāu e hī ika, hī ika ana e tau. Ka pai. Hey, koina, koina kē tā koutou pack and save. Nā mihi nui ki a koe, i, Nā koe. I, haere pai, haere runa i te rangimārie, nā manaaki. Ā, aroha mai te whare i whakararurau i a Eli Hoeno, he, he tanata, uh, he, rana, he tanata pai. Uh, he tanata pai, uh, uh, kei reira ia ki te, uh, ki te tiaki anō i wā tātou nei uh, tamariki. A otirā, he puawaitana uh, nō roto mai o te kōhanga reo, kura kaupapa, arā, uh, ko ia tētahi uh, uh, e hāpai nei i tō tātou nei reo me ōna āhuatana uh, ki te huna e ngākau nui mai ana. Nō reira e te iwi, uh, i, te, i waimari au uh, ki te kōrero uh, ki tētahi uh, o wā tātou nei uh, māreikura uh, o roto, uh, nō roto tonu mai i te kaupapa o te kōhanga reo. Uh, otirā, uh, he wahine toa uh, i roto katoa i āna mahi. Uh, kāre ia i whai wāhi i tēnei wā, i te mea he hui tāna, engari inanahi, uh, i mua mai, i whai wāhi atu au te kōrero ki a ia, nō reira kia huri ake tēnei tātou ki tēnei kōrero ngātahi uh, ki tēnei o a tātou uh, māreikura, uh, ki a Rāwinia Higgins. Ahoi anō kia ora anō tātou e te whānau, nā mihi nui ki a tātou. Āe, ā, koinei te, te marama me kī te marama Māhuru Māori, ā, kua whakatairanahia hei wā, ā, hei, kia kaha ai tātou ki te kōrero Māori, ā, kia kaha tātou ki te aro nui ki tō tātou nei reo. Nō reira, i roto i tēnei āhuatana, ā, kua waimarie tātou ki tētahi o nā ahorangi, tētahi o nā tohuna, ki tētahi pea o nā kaiwhakataki tō tātou nei kaupapa, ā, ki tēnei o ā tātou nei māreikura, nō roto hoki o te kohu a tō tātou me kī, te tamāhine o Hinenui, o, o Hinepūkohurangi, e kare, kua āhua tata hē aku kōrero, hoi anō, te āhua rorirori o ēnei tū āhuatana, kia toro tōtika atu tātou ki tēnei o, a, o a tātou nei a, whānau, ki a Rāwinia, tēnā koe Rāwinia. Oh, mōrena koutou, mōrena e te whānau me ngā mokopuna, tēnā koutou katoa. Ka pai, tēnā rawa atu koe. Hoi anō, e mihi ana ki a koe, kua wātea mai koe ki te kōrero mai ki a mātou. Otirā me nā āhuatana kei runa i a tāua i tēnei wā o tāua mate kei te kāinga, e tīraha mai ana, e whakaaro nui ana ki a rātou, otirā tē taea te pēhea ēnei āhuatana, ā, e noho mokemoke ana, nō reira, tēnei te tuku atu i te aroha ā, ki a rātou. Hāunga anō ngā kaupapa ā, nui kei mua ā, i a tāua i tēnei wā, ā, te, te, te whakatinana tonu i ngā mahi ā, i waihohia mai e rātou. Engari, tuatahi māku pea, he tuku atu pea, he wāhana ki a koe te whakamōhio atu ki te iwi, ā, ko wai koe, he aha hoki ā, tō mahi i tēnei wā? Oh, tēnā, tēnā koe e te tūnāne, otirā tēnā tātou katoa, tautoko ana i ngā mihi um, ki o tātou mate, uh, hoi anō, ka huri atu ki a tātou uh, te huna ora, uh, tēnā tātou katoa. Um, oh, me kī pēnei, uh, Ko Rāwinia tōku ingoa, nō te whārua o Rātoki ahau, engari kei Te Whanganui-ā-Tara ahau e, e mahi ana. Um, ko taku mahi matua uh, kei Te Herenga Waka, te whare wānana uh, ki Te Whanganui-ā-Tara. Um, ka mutu ko tētahi atu o aku pōtae, uh, ko au te toihau o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nō reira, he tika tā Tāhuri uh, Kua tae tātou ki te Mahuru, ā, kāre e kore, ā, kua whakauru ētahi o koutou ki te kaupapa o te Mahuru Māori, ā, engari e mōhio ana ko ngā whānau ko ā tātou pīpī, ā, mokopuna, ā, ia rā, ā, he Mahuru Māori, e kōrero Māori ana, e tautoko ana i tō tātou reo. A tērā wiki, ā, ka whakahaerehia te, te Wiki o te Reo Māori, ā, mō te motu whānui tēnā, ā, mō te huna kāre anō kia tahuri mai ki te reka o tō tātou reo, ā, pēnei i a tātou nei. Engari, ā, kei te whakahaere anō te kaupapa o te Wā Tuku Reo Māori a te Tūhoetanga o te Rā, te 12, ā, te, te wā o te tina, ā, me kī a te Tūrei, ā, e heke mai nei, ā, kia whakauru tātou katoa, kia whakakotahi, whakarauika mai tātou katoa, ā, ki tērā kaupapa, kia kite mai te motu whānui, ā, pēhea nei te, te aroha ki tō tātou reo. Nō reira, ā, tēnei te, te īnoi atu ki a koutou nā, nā kōhanga reo, ā, kia rēhita mai, ā, ki taua kaupapa, ki te pae tukutuku o Te Taura Whiri, ā, me tō mātou manako kia eke ki te 2 miriona nā tāngata ka, ā, whakamahi i taua wā tuku reo Māori. He mea nui tēnā, ā, ā, ki a tātou, ahakoa kei pōhēhē ētahi, ā, hei aha māku tēnā kaupapa ko te reo taku kai i te ao i te pō, engari pēnā ka kite mai ā, te kāwanatanga te motu i te kua tahuri te waiaro ā, ki tō tātou reo, ā, ko te manako kia whāngai atu anō ki ngā rawa kia taea te whakapiki i ngā nama o ngā kaikōrero Māori, ā, tae atu ki a koutou o te whānau o te kōhanga reo. Nō reira, tēnei taku īnoi atu ki a koutou, kia, kia rite mai, kia whakaatu mai i ngā, i ngā mahi ātaahua a ā tātou mokopuna i taua wā, ka taea te tāpiri atu ki te pae tukutuku a Te Taura Whiri kia kitea mai te marea, he aha ngā, ngā tino kaupapa a, a wā tātou tamariki, a tātou mokopuna, kia, ka mutu kia pānui atu, anei ngā mahi ia rā, ia rā, a ngā, a ngā pīpī nei. Nō reira, Tēnei te inoi atu ki a koutou kia, kia uh, whakatata mai ki tēnei kaupapa, kia āwhina mai uh, i a mātou, kia whakatairanga i tō tātou reo Māori uh, a tērā wiki. Nō reira, uh, koina pea te hei kōrero, well, kua āhua roa ināianei. Um, It's pai. It's, Ā, e kite ana, ā, kua whakaatu au ki te whānau, e te whānau mēnā, ā, e hiahia ana koutou ki te mōhio kei hea ta wāhi tika ki te, ā, kapo atu, ki te toro atu, ā, kei konei, ā, kei te runa, ā, kei te pae tukutuku a Te Taura Whiri ko, ā, www.reomaori.co.nz. Ā, he nui nā, nā rauemi, ā, e, e kaute whakararo ana ki te wā tika, e rima nā rā, e 49 Ā, nā, he kona āpōpō ka puta tēnei, nō reira, e whā nā rā e toe ana. Hoi anō, ā, he aha te, te whaina mō tēnei kia, kia hui tātou, hei te poupou Tūhoetana 12pm Tuesday te 14 o Māhuru. He aha te tino ā, whaina mō tērā kaupapa ā, e te tuahine? Ko te mea kē, kia whakaatu mai ā pēhea nei te, te aroha nui ki tō tātou reo. Ka taea e ngā tāngata ka rēhita te kōrero, te waiata, te mahi hākinakina, te, ko te whakamahi i te reo, whakarongo rānei ā, ki te waiata, ā, Me te mea hoki, ko tā te whāinga nui a Te Taura Whiri, he whakapoapoa, he whakatairanga i tō tātou reo ki te motu whānui. Nō reira, ā, ko wai, ko wai i tua atu i ngā, ngā tamariki mokopuna o te kōhanga reo, ā, hei whakatauira i tēnei mea te aroha nui ki tō tātou reo. Nō reira, koina tāku e inoi atu ki, ki ngā whānau, ā, kia whakatata mai, kia rēhita mai. I tērā tau i eke mātou, i tutuki i a mātou te, te whāinga nui, ā, kia eke ki te kotahi miriona nā tāngata, ā, i ā, rēhita ki tēnei kaupapa. Ā, i tēnei tau kei te, ko te whāinga ko te 2 miriona tāngata, me te manako ki te, ki te taea e tātou taua nama, taua whika, ā, ka, ka tono atu mātou kia whakauru ki roto i te pukapuka rongonui o Guinness, ā, kia, kia taea te kī, ā, koinei te wā, ā, tuatahi, ā, ka mutu te tokomaha o ngā tāngata i kōrero i te reo Māori, i tētahi reo taketake i te wā kotahi. Nō reira, koinā tā mātou, ā, manako. Ā, hei reira pea ka kite ā, i, i a Kaikiri mā, kua huri te tai. Ā, kua huri te tai o tēnei motu, kua tino hiahia, ā, hiakai, ā, te motu i tō tātou reo, ā, ka mutu, ko ngā kaupapa pēnei i te kōhanga reo, ā, te mātāmua o tēnei, tēnei ā, kaupapa. Nō reira, ā, koinā au i, i inoi atu ki a koutou kia whakaatu mai i te ātaahua o ngā tamariki mokopuna, ā, e mahi ana i te wā tuku reo Māori ia rā. Ka pai, ka pai, otirā i te whānau. He āhua nui tonu nā rauemi kei runa i tēnei uh, pae tukutuku. Pai ki au nā mea, uh, kua raru te honona, your connection is no good. Uh, kua nū te reo, you're on mute. Ka kua tapahia te kaki o te, uh, nā kua hui tō, nō reira, he, he, he rahi tonu nā rauemi uh, kei konei hei titiro uh, mā tātou, otirā hei āwhina anō i a tātou uh, kia kaha tonu tātou ki te whakamahi, ki te kōrero uh, i tō tātou reo. Nō reira, e mihi ana ki te taura whiri uh, mō tēnei uh, uh, mahi nui uh, kei runa i a koutou. Engari mōu ake a uh, Rāwini, waimarie tāua, uh, no te kāina, uh, wā tātou kuia karaua, otirā kei, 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 kei runa i ō pakihiwi uh, tērā mahi a wā tātou karaua, uh, ki te kawe i tēnei, te, tēnei kaupapa ki tōna, uh, ki tōna taumata tonu. Uh, e He aha te mea e āki nei i a koe kia, kia kaha tonu tātou ki te whānau i te reo, kia kaha tonu tātou ki te whakatairana i te reo? Otirā, ā, ko tēnei mahi ki, ki mai tētahi o nā kaimahi i roto i te kaupapa o te kōhanga reo, ā, he mahi mutuna kore. he mahi yeah. mutuna kore. He aha tāu e, he aha te mea e āki nei ki, ki te mahi tonu i tēnei mahi? Ā, mōku ake, ko ā, taku tino manako nui mō tō tātou reo e hāngai ana ā, ki aku mokopuna. Ā, aku mokopuna kāore anō kia whānau mai, engari e mōhio ana au i roto i aku mahi rangahau kua kite ā, e toru reanga ā, mō te whakaora i tō tātou reo, kotahi reanga anake ki te patu i tō tātou reo. Nō reira, kua kite tātou i waenganui i tō tātou iwi Māori i roto i ngā tekau tau maha nei, he tokoiti o tātou whānau e mōhio ana ki te reo, kei te kei te tīmata ināianei, ā, ka mutu mō ētahi atu ko te kōhanga reo te tīmatanga o tō rātou haerenga mō tēnei kaupapa mō te whakarauora reo. Nō reira, ki au nei, ko te tino kaupapa e āki nei i ahau, ko ā tātou mokopuna. Mokopuna whānui, mokopuna o te motu, ō tātou mokopuna Māori, Me kī mō ētahi ko rātou te tīmatanga o tēnei, o, o te kaupapa whakarauora mō tō rātou um, whānau. Nō reira, uh, kua heke mai ki a rātou uh, tēnei mm. kaupapa. He, he, he kaupapa um, taumaha, ai, e tika tērā, he ao te pō tēnei kaupapa, ehara i te mea ka mutu ā, i te toru karaka, i te wā ka mutu te kōhanga, e mōhio nei au, ā, ki te hiahia tātou kia Māori tātou, tō tātou reo, ā tātou um, tikana, o tātou, tō tātou ao, ā, he mahi nui tēnei. Ka mutu mō ētahi, ā, ka kite rātou ā, i te um, whakapono ki, kei ā rātou mokopuna. Nō reira, kāre i tua atu i ngā mokopuna tēnei kaupapa. Ā, koinā te mea e tino whakaaro nei au. Ahakoa e tino ā, āki au i taku tamāhine kia tere tana whakawhānau ā, tamariki, ā, kia, e mōhio ana au he nui aku mokopuna, ā, waku tāina karanga tahi nei, ā, kei, ā, kei waenganui i a tāua e hia nei nā mokopuna, engari whakaarohia nā mokopuna katoa o te motu, ā, mō ētahi kare anō kia whānau mai, ā, mō ētahi kei konei tonu. Nō reira, koinā e tino kaitautoko au i te kaupapa o te kōhanga reo, ā, i runga anō i taku mōhio mō ētahi o tātou, ā, koinā te ao, engari mō ētahi atu, koina te tīmatanga o tō rātou ao Māori, nō reira me tautoko ka tika. Kia ora, kia ora, kia ora. E, e, me tūpato tō kōtiro ka whānau mai te pēpi kua riro kē i a Nan. Pērā i ngā wā o mua. Kua riro kē i a Nan. Kua oma au mēnā ko koe taku māmā, kei, kei whānako, kei heria taku pēpi. Hoi anō, um, Āe, te, ka titiro tāua ināianei, ā, i runga i tēnei kaupapa, te uru atu ki ngā kaihoe, nā, kei te kite ai te, te, te māia o, o te huna ranatahi, ā, i, i tipu ake i, re, i roto i tērā pakana nui, nē, i āta poipoihia kia, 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 ka tipu kaha mai rātou i, i roto i te reo me ngā tikanga, e mārama ai rātou ki te tohe nui. Nā reira, e, e, e puta mai ana tērā āhua Kei kīia e ētahi, ā, he whakahīhī nō te huna ranatahi. Engari, ā, i whānau, i whānaihia kia pērā. I whānaihia kia kaha, kia māro. Engari tērā āhua o ā tātou, ā, kuia tēnei mea te kōrero, te whakaiti me ērā āhuatanga o ā tātou tikanga, ka, ka tāpirihia ki tō tā, haere nātahi me kī, ehara i te mea e tāpiri, he haere nātahi te reo, ā, me ō tātou nei tikana. Nō reira, ka pēhea pea te, te whakauru pea, ka whakauru anō te taura whiri i wērā whakaaro ā, ki roto i tō tātou nei, ā, ki roto i tō tātou nei kaupapa o te whakarauora i te reo. Well, um, Ki au nei, um, me, i ētahi wā, um, e, ko, ko tātou tētahi iwi mō te, mō te tātā tāngata. Um, ka mutu, uh, i pakeke mai wā tātou tamariki mokopuna i roto i te kōhanga, i runga anō i te whakaaro ko rātou te tino, te tino o ngā kaupapa katoa ko ā tātou mokopuna. Tae atu ki ngā mea ka haere ki te kura kaupapa, um, uh, ki ngā whare wānana, te mea, te mea. Engari, uh, e whakapono ana i ētahi wā ka whiu ērā kōrero i runga anō i, um, i te mataku pea kei tātaihia aua tamariki. Nō reira, he momo, uh, me kī, uh, uh, rautaki ki te uh, tiaki i te mokopuna. Um, engari, ki te whakaaro tātou mō tō tātou reo, kia Māori te reo, kia rere te reo uh, i ngā wā katoa, uh, me whakaaro hoki tātou mō te āhua o te tamaiti. Uh, kei te pakeke tonu te tamaiti. I ētahi wā he ui mākikoi. Uh, nō reira, poipoia tēnā uh, pūmanawa kia tipu, kia ora, kia kite rātou he hua tō te reo Māori, ā, kaua noa iho mō te wā e nohinohi ana, ā, e tamariki ana, engari i waho atu o te kēti, o te kōhanga me, me te kura, ā, kei reira te ao. Ā, he ao reo Māori hoki, nō reira, pēhea te whāngai atu i te reo kia ora te reo i taua, ā, i aua wāhi katoa. Ā, mō ētahi, ā, kei te ako tonu i ngā tikanga. Ehara i te mea ā, i waimarie te katoa o te ao Māori, ā, ki ngā pākeke i pakeke mai koinei tō rātou ao. Ā, ko ētahi kei te ako tonu. Nō reira, pēhea te tiaki i wērā? Ā, ki te whakaaro tātou mō, ā, mō ō tātou mātāpono, o ā tātou tikanga mō te manaaki i te tangata, ā, pēhea tā tātou manaaki? Ā, kaua mō te whiuwhiu kōrero, engari pēhea tā tātou ārahi i a rātou i roto i ērā āhuatanga mō ētahi he taumaha kē. Nō reira, ā, ki te ū tātou ki ngā mātāpono o te kōhanga reo, ā, o ngā kura kaupapa, me haere tonu ērā i waho atu o te kōhanga. Tiakina te tangata, ā, manaaki te tangata, aroha nui ki, ki ngā tāngata katoa. Ka pai, he, he pai tērā, ka whakaaro tonu au ki tō tāua pāpā ki a Papa Tīmoti, me nā mahi a te iwi ki te, uh, ki te tātā hoki i a ia, otirā ka puta mai wana ākona i roto i nā mahi o te panekiretana, ai, me maro te tū, me pakari te tū, i te mea koina te āhua o ēnei mahi, uh, he, he mahi whakawā, uh, he, he wero, he wero nui, enari ki te kore koe e, e tū pakari, ka hina, ka hina nō reira, āe, he rawe ki te rono i wērā kōrero, me kaha tātou ā, ki te poipoi, ki te manaaki, ā, ki te tautoko hoki ā, i te huna ā, e whakaihu ana i tēnei kaupapa mō tō tātou reo, otirā mō ā tātou nei whānau. Nō reira, he pai rawa ki te rono i ērā kōrero, ā, engari, ā, mā te āta kōrero noa iho i ētahi wā, mā te titiro noa iho a te kuia ā, ki te tamaiti, e, ki reira tonu ka mōhio te tamaiti, oh, he aha, he aha nā mea hei whakatikatika māna. Ā, ka pai, nō reira, i, i roto kua, kei te āhua roa wēnei kōrero ki a tāu, mōhio au he nui ō mahi, ā, engari tēnā he, he, he pātai whakamutuna mō te taura whiri. E, e mōhio ana koe mō nā, nā, nā kaupapa nui a te kōhana reo mō te kerēme, ā, me ērā āhuatana, ā, e, Ki ō nei whakaaro, kua kei te pēhea nā mahi o Te Taura Whiri? Kua āhua, uh, kua āhua rerekē pea nā mahi? He aha te, he aha te whāinga nui a Te Taura Whiri i ēnei, i ēnei tau, uh, i te mea tēnei ao hurihuri me ōna āhuatanga katoa? Uh, kua rerekē pea te, te rautaki rauora reo i tēnei wā a Te Taura Whiri? Well, nō te tau 2016 i te putanga o te ture hou, i whakahoungia te ture mō te reo Māori, ā, ko te aronga nui o taua ture ko te hanga i te whare o te reo mauriora. Ā, ka mutu ko te taha ki, ko te tara iti o taua whare, ā, e, ā, mō ngā iwi Māori, mō ngā whānau, mō ngā hapū, ā, me ngā kaupapa reo Māori, ā, e, ko te kaitiaki we o tērā taha o te whare, ko Te Mātāwai, ā, ka mutu, ko te tara nui o te whare, ā, koinā te, te wāhi ki te Karauna, ā, ko Te Taura Whiri kei te ārahi i te rautaki. Nō reira, e rua ngā maihi o te whare, ā, ko te Maihi Māori, koinā te rautaki, ā, a Te Mātāwai, ā, ka mutu me te whāinga nui kia ūkaipō anō te reo. Ā, mōhio ana te whānau o te kōhanga reo i ahu mai tērā momo kōrero, ā, kia ūkaipō anō te reo, ā, i, i tō tātou kaupapa o te kōhanga. Ā, hoi anō, ā, ko te tiaki i ngā whānau kia whakapakari te reo, whakarauora te reo, ā, i waenganui i a tātou, ā, te iwi Māori. Nō reira, ko te iwi Māori tēnā, ā, ko ngā kaupapa reo Māori, ā, kei te ārahi tērā rautaki, ā, ko te taha ki te Maihi Karauna, ā, ko Te Taura Whiri, ā, kei te ārahi tērā kaupapa, ā, kia kite ngā, ā, tari kāwanatanga, ā, he aha te wāhi ki a rātou ki te āwhina i te taha, ki te, i te taraiti o te whare. Nō reira, ko te tāhuhu tērā kei um, tēnei taha o te whare, uh, ko DIA, uh, Internal Affairs, uh, ko Te Puni Kōkiri, ko Te Māngai Pāho, ko mātou katoa kei tēnā taha um, e whakakipakipa i te papori whānui kia kite i te hua o tō tātou reo Māori, ā, kia whakauru te reo ki roto i, i ā rātou kaupapa, Ka mutu, kia kaua rātou e pōhēhē, e mōhio ana rātou e aha ana te, te tara iti o te whare. Nō reira, ko te, ko te tikanga o, o te whare kia whai wāhi ngā taha e rua te kōrero, ā, ka mutu te āwhina i a, i a rātou anō. Nō reira, ko te wāhi ki a Te Taura Whiri, ā, he, ā, whakakipakipa i wera, ā, i ngā tari kāwanatanga kia tahuri mai ki tō tātou reo. Ā, koinā mātou e, e, e whakatū ana i tērā, ā, kaupapa o te wā tuku reo Māori, ā, kia kite mai te motu, ā, kei te, kei te aro mai te papori, ā, i, ki tō tātou reo Māori. Nō reira, koinā, koinā nā, nā whakahaunga, me kī, ā, o te, te rautaki a Te Taura Whiri i tēnei wā. Ehara i te mea kāre mātou i te tautoko i Te Mātāwai, kāo, ā, me kī ko ngā amo o tō tātou whare ko Te Mātāwai me, me Te Taura Whiri, ā, e nana nei ki te mahi tahi i ngā wā katoa. Kia kōrero mātou mō Te Whare o te Reo Mauriora, ā, ko tērā whāinga nui, ā, ko kia ora, kia mauri ora tō tātou reo, ā, ko te Maihi Karauna kia māhorahora te reo, nō reira ko tā mātou mahi o te taranui o te whare, kia kite mai te motu, ā, i tō tātou reo, kia rongo rānei, ā, ko Te Mātāwai kia ūkaipō anō te reo. Ā, mā tēnā, ā, ka whakakotahi me te manako ka ora, ka ora nui tō tātou reo Māori hei ngā tau e heke mai nei. Ka pai, ka pai. E kaha whakata, e kaha raranahia ana te reo, e pāoro ana i runa i nā, nā, i te pouaka whakaata, ā, i nā reo irirangi, kua tino kaha a tauiwa mā ki te kōrero i tō tātou reo. Nō reira, ki ō nei whakaaro, e ora ana tō tātou reo? Kei te, kei te kaha haere. Nō reira, kia kaha tonu te reo Māori, ā, kia kaha tonu tā tātou, ā, manaaki, ā, i ngā kaupapa pēnei i te kōhanga reo, ā, i ngā kura kaupapa. Kei pōhēhē, ā, nā tari kāwanatanga kei te pae noiho rātou, nō reira e aro nui ana rātou ki, ki ngā kura auraki, ki ngā kaupapa auraki. Engari ki au nei, ā, pēhea tā tātou, ā, ā, whakaatu i te mana nui kei roto i ngā kaupapa pēnei i te kōhanga reo. Nō reira, mā, ko koutou ngā mea mātāmua o tēnei kaupapa te whakarauora reo, nō reira, ā, kia kite mai te, ā, te taranui o te whare i tēnā ātaahua, ā, i tēnā mana, ā, kei, kei waenganui i a koutou. Ā, hoi anō, ko tāua, ko tātou, ko tātou, ko tātou kei konei e, e, e tiaki ana i tō tātou kaupapa i te tuahine. Hei, pa, hei, kua werohia koe, he aha o whakaaro mō tērā? Āe, āe, um, kua, uh, kua whakamahia taku mea tuatahi, uh, cause, you know, he tamariki rawa, he tatari, tatari kia, kia tae nā, nā taku uh, reanga ki tērā, engari, āe, kua tae atu ahau, uh, me kī, te wiki i mua atu i ngā mea kua tukuna mā te katoa, hoi anō, um, e tino tautoko ana au i tērā, um, kia, koina te mea nui, kia tiaki tātou i tō tātou whakapapa, uh, pēnā ko, kia hoki atu anō ki taku kōrero tuatahi, pēnā ko te mokopuna uh, taku tino whāinga, uh, taku, taku ao, taku, um, te mea e āki nei i ahau, me tiaki taku, taku whakapapa. Nō reira, um, e tino tautoko ana au i tērā. Ka mutu, kia haumaru tō tātou iwi, kia ora tō tātou iwi. Ka pai. Tēnā rawa atu koe e te tuahine. Nā mihi nui ki a koe. Ahakoa nā tini uh, pōtae kei runa i a koe me nā mahi nui, uh, i whai wāhi tonu koe ki te kōrero mai ki a mātou, ki a tātou hoki ki te kaupapa o te kōhanga reo. Otirā ko tēnei kaupapa, ā, he whakauru i te reo ki roto i wā tātou kāinga, ā, he kanohi kitea, ā, me te kōrero mō nā kaupapa nui ā, e pā ana ki a tātou te kaupapa o te kōhanga reo, otirā, ā, o nāi tātou te iwi Māori. Nō reira, ā, mihi nui ki a koe, ā. Ha tau, ha tau mea anō, tēhea, hei te rā atu? A te 12 karaka, um, mō te wā tuku reo Māori. Nō reira, rēhita mai, whānau mā, um, he mihi nui tēnei ki a koutou um, e whakapau werawera ana uh, kia ora tō tātou reo ki roto, uh, uh, ki roto i ngā kōhanga ki wā tātou mokopuna. Nō reira, ka mihi ki a koutou e te whānau. Ka pai, tēnā rawa atu koe. Nō reira te whānau, āe ka whakairia wēnei kōrero ki runga i tā tātou pukamata, nō reira, ehara i te mea he uaua i te rapu, haere tōtika ki te pukamata a te kōhanga reo, ā, ki reira ka tono atu, ā, ka rēhita, ā, mō te rā nui, āe, whakarite i tō wā kai, kia pai tō haere i taua wā tonu, te 12 karaka i te paepaetanga o te rā. E mihi ana ki a koe te tuahine, tēnā koe. Ka pai, ka pai, otirā e te whānau, ā, koirā tā tātou nei uiuitana ki tērā, tō tātou nei uiui, ā, ki tērā o ā tātou nei ā, kōhine, ā, o roto o tō tātou nei kaupapa, otirā, ā, he toa ā, mō te reo, ā, otirā he toa mō nai, mō tō tātou nei iwi Māori. Nō reira, e mihi ana ki wā tātou nei kaikōrero katoa, ā, otirā i tēnei rā, a, a Rāwinia, Tākuta Rāwinia Higgins, ā, ki a Eli Smith hoki, ā, te ātaahua o ngā kōrero, ki a koutou, ā, kei te wā kāinga, tēnā rā atu koutou katoa. Hoi nā kei wareware i te, i te ata nei, ā, i whakarewahia e, ā, hea te inoa, hea te inoa Māori, e te atua, kao, ehara i te atua, e tērā o nā uh, kōhine, um, e Lord, e Lord, uh, tētahi uh, kōpaki waiata, uh, he kōpaki waiata Māori, uh, e, e, e whakaatu ana i tōna hiahia uh, ki te ako uh, i te reo taketake uh, o tēnei uh, tēnei kāinga o tātou o Aotearoa. Nō reira, ko Lord tēnā, ā, me tōna, ā, ōna waiata hou, ā, i āwhinatia, i tautokohia e ā, Kahurangi Hinewehi Moni, Mohi, tērā Hinewehi Mohi, tērā o nā manu tīoriori, ā, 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 tō tātou pāpā Tīmoti Kāretu, ā, otirā me tērā o nā mātana reo ā, ki a Papa Hemi, ki a Hemi Kelly. Nō reira, ā, e mihi ana ki a koe e, e Lord, ā, tērā a wahine rononui o te ao mō ana mahi, mō ana waiata. Nō reira, haere te kimi, ā, i ētahi atu o ana waiata, āhua rite tonu te, te rani, engari ko te reo, he reo Māori. Nō reira, he ātaahua kē, ātaahua kē kei te kaha te whakatairangahia o tō tātou nei reo, kei te kaha te arohatia o tō tātou nei reo. Nō reira, e te whānau, ara, e mihi ana ki a koutou katoa, kua oho mai te whare, ā, nō reira, kua haere ki te mahi ētahi atu mahi, engari kia pai nā rangi whakatā, ā, kia haumari te haere i runga i ngā huarahi, whakaarohia te wāhi e haere ana koe, whakaarohia te whare e haere ana koe, whakaarohia te taha ki tō whakapapa, ā, whakaarohia te taha ki a koe anō. Nō reira, tiakina ātawhaitia wā tātou nei tamariki mokopuna, ā tātou nei kaumātua hoki. Nō reira, ko mātou tēnei, a Kāinga Kōhanga Reo, e mihi atu nei ki a koutou, mai i te taumata tuawhā o Tāmaki Makaurau ki a koutou e noho taumata tuarua ana, tēnā koutou, tēnā koutou, otirā, kia pai te rā. Ngā mihi.